Charchim Prisek along pining an ingdeng ingkoi kepleng kechok kachikimoji aphan chesik chedang ponbom tanglo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Stations keparlo Charchim Prisek along kedamtang aningkan, ningkan 2005 mate 2005 Phaikuni achiklo niphai 17 arni adai kave pin pen bang 41 Karbi atum aphan pangthek thekthe ot langno atum apran karmudet atum aphan an chikimo bom vangbomsi pining anke ningkan ingkoi kepleng kechok, lasi pining pusitame chikimo ponji aphan chesik chedang ponbom tanglo. Lapen labangso arni song dhorom political pu haihui alam chipupe pin pen nangchetongdun et nangji pura haladak Charchim Prisek Committee atum ahin pen sitame choningri padoponthu. Lapen anparta labangso kachikimo adim along kaiketa kepaklar chenji aphan chowkidar anghoi mate chowkidar apost nangpivek nangji pura hadak arong arat atum pen kehang padopon. Lapen tangte pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le puthot arjuponthu sinang. Dima Hasao pen Rukasen Ronghang report, News Headlines 24x7. Pho phli achiklo niphai 17 arni Charchim Prisek rong arat aphan bang Dimasa lapen Karbi angbong kacharbo ajoine bang 41 adai apap kave atum a-Karbi apran amut damnanglo. Pini labangso ajoksi pini ilitum la Karbi akhei atambruksu pu alam mathaponsi pini Charchim arong arat kedo-an atum pusitame pini ladak kachikimo along klam along nangkapangthir asai nangklembomlo, lapen arni laso aphrang nelitum nangklembom vangbomlo. Lasi ilitum pining an angdeng abangke ningkan ingkoi arta nangkelelo. Ningkan ingkoi arta si nanglelo, lasi non kevangji tarik 17 ta ilitum ta kachikimo pon arnilo, lasi kadokave hamphang asong kedo-an Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat kedo-an sitame song dhorom chipupe pin pen Charchim Prisek along aklam along kethidun bang 41 adai apap kave a-Karbi atum aphan kapithi ajok pini Karbi akhei atambruksu pu ahok pen mathapon pensi pini arni an ningkan ingkoi arta an nangklembom vangbom nangchikimo vangbomlo. Lasi ladak nelitum, neli ta ex a-secretary lo, kongchung bang lo, laso ateng, laso hisap pen neli Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lapu helo. Ladak kachikimo along klam nangdun-e pu abangphu bangphi atum an pusitame nanglitum along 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 candle lapen ning mane nangchikimodun revi aphansi chiningrilo. Lapen ako dak Team Karbi Anglong along kejapon Team Karbi Anglong ahemphu Sir Doctor Tuliram Ronghang CEM Sir, alangli pusitame kedamtang 2019 pen alangli vangverlang, lasi non kevangji tarik 17 2025 alangli sitame dak laso chikimo along vangji pu ning chitheklong athema labangso kachikimo along alangli ta Karbi akhei atambruksu kangduk along ke alangli ta nangkachetong nangkenangsot lapen alangli ajoine pensi pini ladak Charchim Prisek kachikimo along klam along ke turi turbong ta kedo ke alangli ajoine pensi nelitum ketheklonglo. Athema alangliphan nelitum pinpur alo kipi atengsi pini kopima nelitum nangkehang ason amung anta laso atengsi nangpipalo. Lapen non nelitum nangkelongledet abangke ladak Charchim Prisek kachikimo along klam along ilitum kaiketa kapangthir-etji, kapidoi-etji apharman chowkidar mate chowkidar ladak ke kapehon aphan pu abangphu abang day shift lapen night shift pusitame pipon pelang, labang ta neli ningthe, la non nangkachetong di non kevangji tarik 17, Phre achiklo tarik 17 2025 alongsi alangli laso alam abang ta ningthelo, Charchim rong arat ke ningtheponlo, alangli tangdakponpo pusi ningtheponlo. Lasi kadokave non government organization, NGO punon, hamphang asong KSA punon, jat asong do-an pusitame nanglitum ta labangso kachikimo along klam along kadokave ta vangpetpo pusi ningthelo. Athema lake pen ke CEM sir pen chenglo kadokave ari asangho la Team Karbi Anglong atum an pusitame laso arni kevang aphansi ilitum ahin pen thang kachini lapen vangpetpo pusi ilitum ningthelo. Habepi Chongkhili alongri along Voloketer ingdeng hini kepaman pon. Nijang Karbi Anglong Podum Sarpo Chandra Sing Tisso Habepi Habekong ahem mate aboha along Voloketer ajaimek kepaman pon. Lasonsi pini bangso along kachetong Miji Engleng Borsenot, Ranjan Timung President, Harsing Timung Secretary lapen ari sangho atum pen kedanglok Habepi Chongkhili arong asar atum an sitame chetongdunsi mesen pen bangso Volo Keter ajaimek pachunpon. Lapen kopi aphansi Volo Keter asai kedengpon nangkok ma pu heihui alamthe sitame klardak pen pachinipon. Athe hako pen angthun mate Karbi Recho Rengbonghom adin ahut pensi labangso kapinchongpon. Lasonsi angthun vangbom vangbomsi pini Habepi Chongkhili alongri along tame labangso asai dengponlo. Lapen anparta prekjam alongri tin along tame Volo Keter ajaimek keklempon-etji lapen lapuson asai keklempon nangkoklo. Lapen ke inghun kedok, arve kedok lapen botor kemesen nangji aphan pura labangso Volo Keter asai dengpon nangkoklo. Lapen ke cho-e chosom ason amung kedo anta kepame phun aphansi Volo Keter asai sitame dengponlo puta pachinipon. Lapen jongsi ningkan esek pen Volo Keter asai dengponpedet tangte cho-e chosom anatthu tame memedetji puta pachiniponthu. Dongkamukam pen Promes Terang report, News Headlines 24x7. Reporter atum vanglo, lasi dak Habepi alongri along nelitum aningkanvang ateng botor bokan kapemeji aphan, botor sarpo karkli aphan dak kong alongri Habepi Chongni rongsi nelitum Volo Vosar, Chiklu Ingriho, Horhak Hortebuk kapangri vanglo. Lasi lake ilitum thangnat aphan kali, nelitum kechoji kejunji aphan kali, lake ilitum kadokave, lake itum Karbi Anglong angkang aphan chot kali, lake pirthe adang aphan, laso botor bokan kemeji aphan, inghun kedok, arve kedok kedoji aphan, sokthe keme sangthe keme puru aphan dak kelongji aphansi nelitum labangso arnam kardomji aphan nelitum hui Volo Vosar kapangri kevang, lasi tarik 15 atumi anung ve tuvelo, nelitum dak sangkoklo. Ke lason thotsi angko Umlarong alongri dampo, Umlarong alongri pen det anke Rongpi Rongso alongri dampo, laso pen det Umha alongri dampo, Umha alongri pen det te Nokbari alongri dampo, Nokbari alongri damdet te lake Kiling alongri dampo. Anke ingkoi ra isi ke nelitum rong chelepo. Lasi laso aprogram ke pini le pinchong kami, ha Socheng pensi kepinchong, lake aningkanvanglo, lake laso Volo Keter la tarik 15, phli tarik 15 pen ha ingkoi ra isi anke nelitum senon mi atum vang nangkoklo. Along kedamtang ko-an ningkan pen lone arnam pharo pen kapithi, ha Socheng Rengbonghom pen aron teko Volo pangri, Vosar pangri, longri angbong, padang bong, athe khum pangri, khei pangri kevang, tong the ko kadu, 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 kadu. Mane alam abangke lahelo, so Volo Keter aphan ke lake, kecheng ke mahat, bang bor mejilo, bang than jirlo, ni than thelo, pini dak pen kecheng kapi yom jeo dak, Kiling longri si pini po. Labangke chiklo ketur adang, arni ketur adang, sokthe aphan, sakthe aphan, botor bokan aphan, Karbi atum, Karbak atum mo. Laso Volo Keter te, bat thangthe pon te mo. Nilo dokok, nitang dokok, agu dokok, okem dokok pulote, laso hin dang lasi dak. Mai chenglo, mai cheng ponlo lasi. Kadokave atum ta, neli si tu neli abangke dak ke hoklo, pini nelitum longri cheng puthe ke ta, an suse si, alo do ni apotlo, same chair abangke si lingdu alam lo, bang ningrong pi ason ta dolo, athe dak ahemphu abang, abekong abang apran joni ni pen joni si, itum rat ta pon chetong te thekthedetlo. Athe non ta ahokpet abangke nelitum dak alon an suse pina lang apotlo si, arnam pharo pen ta chiningrilo labangso itum Habepi alongri pen thangnat le pidun pidun mo be pusame alanglitum ta aron ateng kevang apot pidun pidun pidun. Laso an aputhak abang neli than lo, la-an si than si na. Lapen la. Nelitum angkang la Habepi Chongkhili alongri Volo Keter pado nangkok alamthe abangke lapulo. Je ako ilitum Karbi Recho mate Rengbonghom adin pensi laso aron ajutang pinchonglo. Laso Volo Keter kebi nangkok abangke Habepi Chongkhili alongri atok ano kedo-an angkang along sitame cho-e chosom lapen botor keme aphan inghun kedok arve kedok labangso kevan mate kapado aphan kahoron kajatang laso apharman aphansi pini la Volo Keter jasemet abangke Volo Keter pado. Lasi labangso Volo Keter alongsi ladak Habepi Chongkhili alongri angkang atok ano kedo-an sitame cho-e chosom pen nanglok kheti meti cho-e chosom pen keklem kedam, keklem keklar aphan, kedam keklar aphan, jo, chingki keklar aphan, chethan keklar aphan, cho-e keklar, chosom keklar, kheti meti keklar lapen ke-e chesom kemesenji aphansi laso botor kapame aphansi abinong et ke la Wolo Keter abangke pado. Lasi la Wolo Keter abangke non pining pen an ke ladak Tisso Habe, Habe Kong Chandra Sing Tisso ahem abangke ingdeng hini lo. Lasi moning pen abangke ingdeng kethom oman po. Lapen la Wolo Keter pu abang lason pinchong ponpedet pulo tangte pini akesung lapuson kepho pon doji ma? Akesung abangke botor bokan jongsi meme pulo tangte lata isi akesung ason dokokpo. Cho-e chosom amo sitame melang ketangre dokok tahai. Arve inghun kedok, arve kedok sitame jumdet tahai. Laso akesung abangke lahai lo. Pine keso ke-un-e sitame asapso nangba chet tahai mene. Jo lahai apharman aphansi, lahai kesung keboi pavepinji aphan, lapen botor bokan kemesenji aphansi abinong et abangke la Wolo Keter abangke kahoron pon kachetang pon dak Karbi Recho Rong Arak Arnam Pharo atum nangkeson abangke abinong et ke laso botor bokan kepha kepamesenji aphan.